Student are there in your classroom? Tuáñr classroom or mazé hoówa eskuliya fua ókkol asé, hoówa tuáñr fuañijja asé, en hoilé hoó, hoówa school or mazé forinda fuain asé, en hoilé hoó. Yar fore number 4 or mazé hoó de. 4 lombor mazé ki goijjé de? 10 ফুলের নাম লেখো। 5 lombor mazé Arkanor Kuriyan farar নাম লেখো। Kessú refugee kemor halot lekí do. Añárar mosol ki ze? Kessú refugee kemor halot lekí do. Camp situation eri. Há. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Aziya Rohingya Koumi Fonnar Board or torfóttun, Rohingya National Education Board or torfóttun aiyóre añára kemp 10ot mazé online edde ar offline duni dormiyanot mazé fonná foraiyé de ek kelasor kessú fuaindóttun ar mastor ókkolottun añára entán loibálla aiccí zaga yíanot mazé. Toi aziya ekkú dinot mazé añára binna lotiyóre cúru goríyóre ehón tokriban asórottú foijjonto giyói, añára fañssúa subject unóre ekkú dinot mazé lagatat mazé loi. Kiyólla en hoódde óite gele, ene kessú online ot foredde mastor ókkol asé, ítara fottí din din aiyóre de asé zaga yíanot mazé entán don, ekkú zagat mazé dola gorón, yíanor zoriya, yíane de asé bicí time mari félaibo de hétolla bóliyóre, añára ekkú dinot mazé entán dóre fañssúa subject ore ekkú dinot mazé loir. Te añára Koumi Fonnar Board ot mazé zetará niki dine edde raite mehénnot goróiya ókkol asó, onorá beggúnore cúkuriya zahér gorír. Fúañre fúañre ziín niki añárar murubbi ókkol asé, ar zetará niki híndilla janab Abdur Rohim sáheb, ibár mehénnotor zoriya hás gorí 2025 sal zibá niki giyói, bosór zibá niki soli giyói, uggúar mazé añára eskul ókkol gorí, ókkol asé añára gorí tázi, ar zaga ba zagat mazé híndilla boro boro ziín modorosa ókkol asé, eskul ókkol asé, iínot mazé kitab ókkol dit tázi, beca beci mastor ókkolore noiya bábe añára kempot mazé banaiyóre de asé, ítarare ham gorát diyóre de asé, mumikká nizai farir. Añára acá gorír Koumi Fonnar Board ot zedúgulun niki murubbi ókkol mastor Abdur Rohim sáhebor fúañti hás goródde asé, ítara mumikká tar sármor bosór zibá niki aiyér yoggot mazé yó boráiyóre hamore mumikká nizaiba bóli añára onorár hañsé acá de ummid rakír. Hás goríyóre aññí onoráre ehón deháiyum ek kelasor de asé sual hábos ókkolor de asé añárar Molana Nur Bacir sáhebe foribó. Rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya National Education Board, Rohingya Koumi Fonnar Board or under e samnettú ziín entán didde onorá dekór, iín óilde ek kelasor entán didde aijja. Eçé óilde tinnúa ustador manúic, uggúa óilde mastor Muhammod Usman sábor, íbaye online ma foraiyé de. Ar uggúa óilde Moloi Abdullah sábor, íbaye offline ma foraiyé de. Ar uggúa Moloi Ali Ahmod sábor, íbaye offline ma foraiyé de. Aijja híin óilde tin ustador fuaindór ekkán zagat dola gorí ek kelasor entán luwa zar. Sáto mala luwa zar de Rohingya fonná. Rohingya fonnár kitabor entán nam. Onorá sáto ma nam lekíba, bafor nam, foidaic, fara, town, district. Ín lekí baade 1 lombor sual onorá só. Nisor háli zaga fura goró. Arkan, Koton. Mazé zekkán háli zaga asé, yían mazé yían diya fore diba. Arkan. Bawire zongolot mazé hoto dhoilla ókkol táke. Mazé háli zaga fura goriba. Baadiyore Cawal macor idor din boli hoó. Mazé háli zaga ziyán asé fura goriba. Tatu Arkanot 1 ton asé. Yían onorá mazé háli zaga fura goriba. Tatu Bormat trene adde thaik asé. Mazé háli zaga ziyán asé fura goriba. Onorá 1 lombor sual buijjó né ze? 1 lombor sualor mazé nisor háli zaga fura goró en hoó de. Buzíle ki abas diyó? Onorá buijjó né ze sual? Buzí. Ekzone arekzonottú sairé no lekíba. Nizor gún nize lekíba. 2 lombor sual. Nisottún diya zadde hotágún sóhi né golti, sóhi óile right do, golti óile haça do. Atu Lukman Hakim beci bekuf accíl. Maa ókkol amottú zaiyóre onorá ekku dugul tuggo goli dide onorá deikkó. Yá maa ki diba de? Sóhi óile right diba, golti óile onorá koros diba. Atu diba re ze. Atu ki hoó de Lukman Hakim beci bekuf accíl. Yián ki sóhi naki golti? Sóhi óile right diba, golti óile koros diba. Batu Lukman Hakimor girós beci gailla accíl. Batu bogar thút beci baikká. Tattú añárar dec Myanmar azad óiye dé 1984, 4 tarík Ogostor 8 tarík raitor 8 baze. Tattú bosóror ek mac ruza fóros. Onora dui lombor sual buijjó né ze? Tin lombor sual, nisar lofzó gún loi hotá bano. Tin lombor sualot ki ze? Nisar lofzó gún loi hotá bano. Bura, yían lekká onora hotá banaiba. Kura, yían lekká onora hotá banaiba. Mura, ibá mura no, mura. Onorattú age lofzor mani buza foribo. Ibá óilde mura. Yían lekká onora hotá banaiba. Ta loi mura, yían lekká hotá banaiba. Ta loi guna. Guna tuna diba. Kintu onora ki guna, guna loi onora hotá banaiba. Onora tin lombor sual buijjó né ze? Sair lombor sual, nisor sual gunor juab do. Attún añárattún beci faida hoçé óibo? Añárattún beci faida hoçé óibo? Battú bogaiye cíyalore keén hoil de? Battú ki de? Bogaiye cíyalore keén hoil de? Hé, keén? Keén hoil de? Battú ruzar idor din hontaralla kúcir din de. Kúcir din de. Onorattú sual zaguri buza foribo. Rohingya fonná zibá asé, iyóggar fore añára English subject zibá niki asé, iyóggare ehón entán lowa cúru gorír, añára entánor sual hábos ókkolore diyum ehón. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Rohingya koumi fonnar boardor torfóttun ek kelasor entán lodde héçe, ek kelasor entánor mazé ekkán Englishor sual asé, sual añára añára cúndor gorí saiyum. Honó jinis no buzó de óile fusár goijjum né, sual hábos yíanor mazé foila cúrur mazé lekíba de nizor namman. Name ziyán asé yíanor mazé ki lekíba? Nizor namman lekíba. Yárfore asé de father names, yáni bafor namman ore lekíba. Yárfore DOB hoi diye, yar mani óilde date of birth, yáni tuáñr zormodin lekíba. Yárfore de tuáñr address city ekkán area óilde tuáñr mui mune buli hoi diye Bormisor mazé, mane town ziyán asé yían ore lekíba. Yárfore village ziyán diye mazé tuáñr farar nam lekíba. Mesal tuñí Godusara zodi gele Godusara ki hoó yían ore tuñí lekíba. Yárfore hoódde, write down the English alphabet in the capital letter A, B, C, D. Ei hísabe write down the English alphabet. Englishor ziín niki boro hátor huruf ókkol asé, ABCD r unun A to Z foijjonto asé, lekíbolla hoiyé, 20 mark dibo tuáñrare. Ere A ttu cúru gorí gorí boro hátor lekíba, cóñço hátor no óile small letter no óile ki hoiyé, capital letter or mazé lekíte hoiyé. Number 2 mazé, dui nombor mazé lekédde, write down the English alphabet in small letter. Cóñço hátor ó lekíban, ABCD, unore yó 20 mark dibo. A ttu Z foijjonto cóñço hátor, small letter lekíba, héçe yó 20 mark dibo. Tin nomboror sual, answer the question. Sual unor bole juab ore dona. Ei hísabe, what is your name? Tuáñr nam ki nam fusár goijjé? Tuáñr nam ziyán yían ore tuñí dit faro. Zeéngorí mastore fore yían gorí diba. Yárfore, what is your father name? Tuáñr bafor nam ziyán yían ore tuñí dit faro. Yárfore, what is your mother name? Tuáñr mar nam ziyán yían ore tuñí dit faro. Yárfore number D mazé lekédde, how many people are there in your home? How many people mani hodún manúic in your family, in your home? Tuáñr góror mazé zetozon manúic asé, zetozon manúic ore diba. Añár góror mazé etozon manúic asé, Rohingya ore todin diba, diba diri. Yárfore number E mazé hoódde, how many students are there in your classroom? Tuáñr classroom or mazé houwa school ya fua ókkol asé, houwa tuáñr fuañijja asé, hoilé hoó, houwa school or mazé forinda fuain asé, hoilé hoó. Yárfore de number 4 or mazé hoódde, write down the 7 days in a week. Ek háftar mazé hát din asé de, ei din inor nam lekíba de. Cómbar, roibar, mongolbar, ze din niki asé, din inor nam English or mazé lekíba de. Yárfore de number 5 or mazé hoódde, write down the 12 months in a year. Ek bosóror mazé 12 mac asé de, 12 mac inore January, February inore lekí diban de. Yárfore de number 6 or mazé hoódde hondilla, write down the English number in words, 1 to 100. English or mazé añára 1 to zin niki asé, inore 1, 2, inore hondilla lekíba hoódde gele, ONE, 1, TWO, 2, indilla gorí gorí dile 100 ttu indi lekíba. Yuggo mazé onorare 20 mark di. Cómoi óibo de onoralla, English or ziyán sual asé, ziyán olla cómoi óibo de 20 minit. 20 minit, 20 minit de, 1 to 100 de. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añára Rohingya Koumi Fonnar Boardor torfóttun, Rohingya National Education Boardor torfóttun aiyóre, Zaga zaga ókkolor mazé entán diya, ar entán ókkolore luwa, kitab ókkolore diya, héndilla zaga ba zagat mazé zaiyóre manúic ókkolore fonná foribálla aware gora, yáni motivate gora, yíanot mazé así. Koumi fonnar boardor ar zoriya hás goríyore e bosóror mazé zedún niki mehénnot goríyore, zedún iskul ókkolore gorá giyé ar modorosa ókkolor mazé kitab diya giyé, zetuán modorosa ókkol niki yar age no foráil de héndilla boro boro modorosa ókkol, tokoriban 1800 héndilla fuain asé de modorosa ókkolot mazé yó e bosór ibát mazé giyé de bosór ibát mazé añára fonná forare cúru gorí dite faijjí. Koumi fonnar boardor murubbi ókkolor ar mehénnotor zoriya ziín niki mastor ókkol asé, ítara yó mehénnot goijjé de nizor koumore, nizor zatire fonnare keéngorí foóñsaiyum buli hoiyóre, tarár mehénnotor zoriya añára zaga ba zagat mazé añárar fonnare félai faijjí. Yíanor zoriya añára beca beci cúkuriya gorír ziín niki murubbi ókkol asé ítarare. Hás goríyore añára cúkuriyare aró zahér goittó sair ziín niki añárar janab Abu Cuheb sáheb, Házi Abdur Rohim sáheb, aró aró zedún niki murubbi ókkol híbar fúañti mehénnot goródde asé, ítara beggúnore añárar Rohingya communityr torfóttun cúkuriya adai gorír. Añárar fonnare añára onorar zoriya fori faridde yíanolla buliyóre. Zaga ba zagat mazé héndilla adá kelas tuli tuli cúru goríyore sair kelas foijjonto ehón kitab ókkol bair óiye. Kelasor kitab baade yó oinno oinno héndilla Kuranore ar hádis ókkolore torjuma goijjé. Zattú ze kitab fán niki gom lager héndilla torjuma gorí gorí ar ziín niki foradde asé ar foribálla kitab ókkol iínore maana bebosta gorí der koumi fonnar boardor torfóttun añára beca beci cúkuriya gorír. Tóile añára aró acá gorí de onorar hañsé muúmikká de asé añárar fonnalla buliyóre mehénnot gorí zaiba buli, muúmikká solani zaiba buli de asé añára acá gorír.